pane ilmaja. Oi, kus ma lähen nüüd ja ütlen kõik, mis ma temast mõtlen. Trampin jalaga vastu maatuut ja vanada mult saab. Lähen kätega külge, kui vaja. Värisema panen terve maja. Ukse jalaga maha löön, pükstelt maha rebin vöö. Kohe olen kohal väga hea. Mis teda ootab, ta ei tea. Nii, viimsed sammud veel. Huuli erutunud limpsab keel. Abandust. Ega ma ei sega. Ei, ma tahtsin öelda seda, et äkki volüümi saaks vähem. Ei saa. No ma siis lähen. Nimi. Mõtlesin. Vannun oma elu nimel. Mõtlesin. Röövisin. Tegin seda idee nimel. Kaotasin. Võtsid mu elu nime. Kaotasin. Ootasin. Sinult oma nime. Ootasin. Võta, see on tasutav. Toon sulle sületäie pimedust, krohvitükke ja labasust. Kollase kilekotiga üksindust. Mul muud ei ole anda. Võta palju jõuad kanda. Natuke saad tasku panna. Kui ei taha, las vedeleb. Toa nurgas mädaneb. Keegi ikka ihaleb. Hõh!